E qui fiume sfociato, adesso succede un casino nella spiaggia perché non è stato pulito e ha cambiato traiettoria, è uscito nei parcheggi. Ecco dove è uscito il fiume. Ecco, questo è il nuovo Rio Solanas. Foce sporca e ha deviato nei parcheggi via del mare. Vai a ligar.